Demi Mongole ko Soda ka jersey pa. Oh, damda. Mas midin ka. Ninde leste da. Mysore jersey sir. Jersey pa. Oh, kai. Bye. Hi. Mysore jersey. दाए हेलो क्या बात है कैसे हैं ठीक ठाक हैं हाँ बोले भाई हिंदी बोलो हिंदी आता है ಇಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಗೊತ್ತು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಯಾ ನಾವು ತಗೋದಿಲ್ಲ ಇದಕ್ಕೆ ಆಯ್ತು ತಗೋದಿಲ್ಲ ತಗೋದಮ್ಮ ಆಯಿಲ್ಲ ಉಮ್ರ ಮಜಿ ಹಾಂ